Khub condition hamya. Tini o je hatai kotoro chini kaisa Khumpui Annex School tongo. Oro phai chwng hostel rogo guri nailaikha. Tei school je tongmani class rok cholimani joto jaga guri nailaikha. Omono je twini somosya nukjakha. Tei study room kwrwi nukjakha. Tei dining table, chair rok kwrwi nukjakha. Hwnkhe omono chwng immediately omono process khainai ebong immediately samung khlai rwjaknai. O koyek din ni bisingo no samung chengwi rwjaknai. Tei twini bagwi hwnkhe chwng jehetu TTAADC o chini DWS kwrwi ba, hwnkhe omono chini state rok bai kok salai, bahai khe omono somadhan khaiman, omono process o chaloknai. Chini oroni local MDC borok gwnang Jiten Debbarma bo phaimanjak phaikha, chini IS Mandai bo phaimanjak phaikha, chini Executive Engineer PWD West Division bo phaimanjak phaikha, chini headmaster tong, principal tongo school ni, tei jotto o hostel ni warden tei teachers rok bo tongbaio. Ebong o school no naithok khe tisanai no chini aim, je thanai 5 bosoro chwng omono onek kisu samung khainani chesta khaikha, kintu kisa kisa improve bo wngkha aphuru. Hwnkhe tabuk omono teibo 100% chwng effort rwnani bagwino tini oro visit khaipaio. Hwnkhe o koyek din ni bisingo je chikon chikon somosya no chwng age somadhan khainai, ombre kotor somadhan bo khainai. Hwnkhe omono puila o chwng oro je study room kwrwi, study room kaisa o kwcharo lawn kaisa tongo. O lawn o saka o kaisa, dui tala saka o kaisa tin shed rwui, properly bhabe tola o tiles rok rwui, omono study room table rok rwnai, opor rwnai. Hwnkhe tei ompore dining table kwrwi, chair kwrwi, omono bo naithok khe teisa washroom rok, bathroom rok kaham khe chwrai rok teibo kaham facility manna bagwi omono nainai. Hwnkhe tei twi ni bo oro kerosene bahai wngo hwnwi complain phaio. Karon ki o hatai, mane omo to kuchuk jaga, oro agini simi kerosene bahai ni bagwi complain. Hwnkhe o twi ni somadhan o bahai khainai omo nainai. Tei chwrai rok tukuma jaga bo, je hosteler rok ni tukuma jaga bo problem. Hwnkhe oro chwng sio prai 250 student o Khumpui je o jaga pori tongo, student rok tongo. Oroni bisingo 150 jon kahai hwnkhe hostelers. Hwnkhe tei 100 jon hwnkhe gana gani ni laiswi porio ba kwbangma jaga ni oro bara tongwi pori tongo. Hwnkhe tabuk o school o naithothok khainani teibo facility kaham khainani omono chini chaitomung tongnai. Mane student rokno bahai khe teibo kaham babe bongno pora lekha ba sikha rwthani, chwraini simino training rwthani, ba bongni je facility tongmani, hostel o je facility, classroom rogo je facility tongmani, omono nai chaitongnai. Bongni computer class bo choli tongo hwnwi ang khobor mano. Library bo chwng improve khainai. Tei bibinno classroom rogo bo je 2017 ni building se omo, 2017 ni building se tabuk kisa kisa omo crack phainani suru wng tongo. Omono bo bahai khe immediately maintenance khlai rwi riman. Omo haino chini executive engineer rok phaimanjak phaijak, oro SDO phaijak. Hwnkhe omono chwng chaitogwi samung khlainai, samung tongnai. Chwng onek kisu planning chapjak ang, onek amchai, onek durgom elaka o thanai ba bising besang elaka o thanai twi ni somosya puila dino saka education twi ebong tai chini je health issue no twi je chini Kheremgar hospital ni je koyekta branch tongmani omono teibo nainai ebong omono bo teibo kwbang khainani je doctor rokno bo chini mobile MMU je mobile unit rok tongmani bo teibo bising basang habrwi samung khairinani bagwi chwng prochesta naithok. Ebong o koyek dino ang office o kaham khe achugwi administrative setup khaibai kheno o samung rok khaijaknani chengnai. Puila EC meeting je phwrwngnai aphuru no norok chini decision rok nungnai. Hambai.